Halo semuanya, perkenalkan nama saya Siti Hardianti, mahasiswa Universitas Nusa Cendana, program studi pendidikan guru sekolah dasar dengan NIM 220114039. Kali ini saya akan membuat praktikum terkait pesawat sederhana jenis pengungkit atau TUAS. Apa sih pesawat sederhana itu? Pesawat sederhana adalah alat mekanik yang dapat mengubah arah atau besaran dari suatu gaya. Secara umum, alat ini bisa disebut sebagai mekanisme paling sederhana yang memanfaatkan keuntungan mekanik untuk menggandakan gaya. Sebuah pesawat sederhana menggunakan satu gaya kerja untuk bekerja melawan satu gaya beban. Pesawat sederhana sendiri dibagi menjadi 4 jenis, yaitu pengungkit, katrol, bidang miring, dan roda berporos. Nah, di sini saya akan menjelaskan dan mempraktekkan pesawat sederhana jenis TUAS atau pengungkit. Pengungkit adalah pesawat sederhana yang dapat memudahkan usaha dengan cara mengandalkan gaya kuasa dan mengubah arah gaya. Pengungkit terdiri atas 3 jenis, yaitu jenis pertama yang titik tumpunya terletak di antara beban dan kuasa. Jenis kedua yang titik bebannya ada di antara kuasa dan tumpu. Serta jenis ketiga dan yang titik kuasanya ada di antara beban dan tumpu. Nah, let's go. Mari kita membuat praktikumnya. Pertama-tama, siapkan alat dan bahan. Yang pertama, penghapus. Yang kedua, koin atau uang logam. Yang ketiga, mistar sepanjang 30 cm. Siapkan penghapus sebagai tumpuan. Kemudian, letakkan mistar sepanjang 30 cm di atasnya. Siapkan 2 buah koin, letakkan di atas masing-masing sisi mistar. Nah, di situ titik tumpunya berada di angka 16. Kemudian, siapkan 1 buah koin dan letakkan di atas titik beban. Lalu, geser kembali titik tumpu agar pengungkit menjadi seimbang. Sekarang titik tumpunya berada